Gak asik banget sumpah. Lagi enak-enaknya main STK, tiba-tiba ditelepon. Kalau mau nelpon, ya minimal lihat Roblox dulu lah, lagi main apa. Jangan kayak asal nelpon. Itu nggak asik banget. Apalagi waktu mau menuju ke pintu. Pintu apa? Pintu menang. Apalagi waktu jadi killer. Mau ngekill satu orang, kamu telepon, masuk ke WA. Gak asik. Lain kali jangan seperti itu lagi ya sayang.